Sa na siga levu edaidai, siga levu ni siga Lotulevu, na ikawalu ni siga ni vula o Okosita, 2024, sivi toka vei keda na 12 ena 17 na miniti. Vakabula tiko yani vei kemuni na luve i Viti, sema tu mai na veiyasai vuravura. Nuitaki ni totoka tu na bula, vakauasivi na qaravi tavi ena yasa ni vuravura cava ga ni veitokani voli mai kina ena siga levu nikua. Ni sarava tiko mai na Vakaribam Malamala ena siga levu nikua. Ni sarava toka mai na noda vulagi dokai ena siga levu nikua. Turaga osooso, eda vakavinavinaka vua ni solia tiko na gauna me mai bula goti keda ena ituvatuva, mai vei iratou na tabacakacaka ni ovisa se na tabana ni ovisa, ena noda vanua, ena noda qaravi na lewe ni vanua, na kena maroroi tiko na lawa, vakauasivi na veika eso eratou nanuma me ratou mai vakadewataka kei na veika eso e nanumi me keirau na veitalanoa kina vata kei na noda vulagi DCP Sakeo Raikaci ena siga levu nikua. Veikidavaki tiko vei kemuni na sa qai dola walesi ena siga levu edaidai, vakauasivi vei kemuni na luve i Viti ni sarasara live tiko mai ena noda gauna vakarautaki na Vakaribam Malamala ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Vakasigalevu tiko beka, na ika beka, na rourou, na bele, so beka na lesu mai na silikae, na sigiota, tavu tiko beka na tavioka ena iteitei na siga levu nikua, ni sa bula vinaka. Super Shopping. RB Patel. We make it easy for you. Vinaka, kena vakabula vei kemuni na vakarorogo tiko mai na noda vanua ena siga levu nikua, noda gauna vakarautaki na Vakaribam Malamala, ka dokai ni tiko vata kei keda na iyaraqele mai na tabacakacaka ni ovisa, na kena ivakalesilesi DCP Sakeo Raikaci ena siga levu nikua. E turaga osooso, da vakavinavinaka ni solia tiko na nodra gauna me mai noda vulagi tiko ena siga levu nikua, ena veika eso e nanumi me keirau na veitalanoa tu kina na veiwekani qo ena siga levu vinaka nikua. Ni bula vinaka, se? Io, vinaka, bula vinaka Atu Kuramudu. Vakavinavinaka vakalevu na Viti FM ena kena nanumi me bau soli tu na tabacakacaka vakaovisa, me bau mai dua tu na itavi ena loma ni nomudou siteseni vinaka qo na Viti FM. Vakavinavinaka tiko vei kemudou na veisureti, kena mai dolava tiko na nodaru program ni koutou tiko na gauna qo ena vuku ni tabacakacaka vakaovisa mo veikidavaki tiko. Vinaka vakalevu sara. Ena loma ni 14 na yasa na noda vanua, ena kena veikoro, na kena veitikina. Vei kemuni tale na veikoronivuli vakarorogo tiko mai, kemuni na lewe ni vanua, ni vodo basi, ni vodo motoka, se ni tiko voli ga mai na koro. Veikidavaki tiko na tabacakacaka ni ovisa na siga nikua ena loma ni veiwalesi qo na Viti FM. Vinaka sara vakalevu, sa levu sara tiko na veitalanoa e vakayacori tiko na gauna oqo. Ena veiulutaga eso ni veitalanoa era veitalanoa kina na lewe ni vanua, ka vakauasivi na veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa. Vakabauta ni sa mai lesu tale na marama na peresitedi ni matanitu levu e Idia dau veiqaravi kina, kei na vakavinavinaka sa lesu tale tiko mai ena vuku ni nomudou veiqaravi ki vua ena nona gade vakalekaleka mai na noda vanua. Ia, vinaka Atu, dua na itavi levu qori keitou qarava, baleta ni ra gole tiko mai na marama na Excellency, na marama peresitedi ni vanua levu o Idia. Keitou a vakaitavi vata kina keitou na tuaka keitou mai Delainabua, ena vuku ni kena maroroi na nodra bula. Taqomaki, me vaka na neitou itavi so na tabacakacaka ni ovisa, na kena dau maroroi na nodra bula na lewe ni vanua, wili kina o ira na dau itokani, era dau gole mai vakagade. Itavi levu dina keitou qarava ena vuku ni kena maroroi na nodra bula na gone marama bale na peresitedi ni vanua vakaturaga o Idia. Vakavinavinaka vakalevu vei keda lewe ni vanua ena vuku ni noda veitokoni ena kena sasagataki me maroroi na nodra bula ka vakauasivi na nodra gaunisala ni veilakoyaki. Ena kena vakarawarawataki na veilakoyaki, soli tiko na galala. Me liu tiko ga na marama qo ena vuku ni kena veitoso tiko mai na nodra veitoso tiko mai na rarama qo mai Davuilevu, i Suva, mai qaravi na itavi, yacova na lesu tale na yakavi nanoa. Totoka vakaoti na veiqaravi ya. Daru vakabula tiko vei Tesco Nuts ena siga levu vinaka nikua. Vaka kina vei kemuni na luve i Viti ni sema sara tu mai vakayawa ena veiyasai vuravura. Daru sa liu tiko ena vuku ni vica na siga sa oti, mai ulutaga tiko ni veitalanoa na noda vanua, na vuku ni vakacalaka e yaco tiko na noda veitolo ni gaunisala. Na kena imatai e yaco ena Wailolo mai Nadi. Rau mai leqa kina e rua na lewe ni vanua, e tukuni ga ni rua na pasidia, e rau mai vodo ena dua na lori ka draivataka tiko e dua na wekada yabaki 30 mai Nadi. Tukuni ni a gadreva na dravi ni taulili me pasitaka tale e dua na lori, mani sega ni lewa rawa na nona vakauta na lori, mani yaco kina na vakacalaka. Ratou mani ciciva kina i valenibula e Nadi, eratou lai taucoko tale kena pasidia e rua, rau mai leqa. Vakaraitaka tiko na Director Traffic, Senior Superintendent Police Miteli Divuana, ni bula vinaka. Ni yaco na vakacalaka oqo, e rairai e mateni tiko beka o draiva. Na nomuni vakasala ena siga levu nikua. Vinaka vakalevu Atu, au kila ni ya e dua na tabana keitou kauwai tiko kina na tabacakacaka ni ovisa na gauna vinaka qoka. Vakavinavinaka vakalevu na kena mai soli tiko na gauna vinaka qoka ena porokaramu ni Viti FM na Vakariba Malamala. Meu mai dua tiko na noqu itatau vei keda lewe ni vanua. Na bula e dua wale ga. Na gauna e sali kina na bula oqo ena sega ni vakaisosomitaki. Ena veika me vakayacori tiko na macawa sauti Wailoloa, e dina taucoko na ka ra vakaraitaka tiko na turaga tavalequ oqo Atu Koromudu. Mai yali tiko yani e rua na bula ni rua na cauravou ena dua na vakacalaka, vakadinadinataki tiko ni o draiva e a tarai koya toka e dua na mateni na gauna vakau lori tiko kina. Mai saga koya me pasitaka dua na lori qai sega ni vakatulewa vakadodonu, mani yaco sara kina vakacalaka. Mai tatau ga ni tabacakacaka visi vei keda na ovisa na gauna nikua na lewe ni vanua, ni yalo vinaka na lewe ni vanua. Ni dau vakarogoca vakamalua na itatau ni tabacakacaka ni ovisa. E tatau mai ni matanitu, e tatau mai ni tabana ni veilakoyaki, na vanua mamaca. Dau dei tu ga na ivakasala. Kevaka ga eda sa gunu, da vinaka, eda sa kua ga ni draiva. Kevaka eda sa draiva, ia eda kua ni gunu. Meda nanuma tiko na noda bula kei na nodra bula tale na pasidia e tiko e ligada. O keda eda kauta tiko na lori. Kevaka e sa tiko vei keda na sa tara tiko na yago ni vavalagi, sa na yaco dua na gauna me sa da lai mateni, sa na sega ni tu vinaka na noda vakasama me vakatulewa. Koya gona na siga levu nikua, sa itatau tiko ni tabacakacaka vakaovisa. Ena mua ni macawa da vakarau lako curuma tiko qoka. E levu tiko na veitosoyaki, noda vakanamata tiko na noda qito na luveda. Keitou sa kerekere vakabibi ena loma ni tabacakacaka vakaovisa ena noda Viti lomani. Vei keda kece na dau vakau lori, da yalovinaka sara, da nanuma tiko na noda bula, da nanuma tiko na lewe ni noda bula ni vanua. O ira eda vakaleleci ira tiko. Au sa vakamamasu tiko, sa kerekere, kevaka da sa gunu, yalovinaka kua ga ni draiva. Ke o sa draiva, yalovinaka kua ni gunu. Vinaka vakalevu sara, vakabauta ni tukutuku bibi ya meda na vakasamataka ena mosi tiko na yalo ena vuku ni rua na bula yaga, rau sa mai yali tu ga vakasakasaka se tawa macala ga ena vuku ni vakatulewa ka yaco ena mataka ni siga oya vei iratou na wekada mai ena vuku ni vakacalaka mai Wailoloa, ena dei vakabauta ni dua vei rau na mai leqa ya e vuli tiko ena koronivuli mai Lelean ena gauna oqo. E dua tale na vakacalaka yaco e Navua ena vica na siga sa oti, dua na cauravou lailai yabaki 1. Rairai eratou a tiko beka ga vakavuvale, vakaveitamani. Rau qai wele tiko beka ga na veiwatini, taubale o koya i gaunisala, mani yaco sara me laki leqa na gone tagane liu qo. Ia, donu vinaka qori Koromudu, dua na vakacalaka qori a sega donu me yaco. Kevaka wale ga me rau yadra tiko o ta vata kei na. Levu na vakacalaka yaco tiko na gauna vinaka nikua, vaka qo na kisi ni vakacalaka mai Navua. Io. O gone lailai a takoso, gone lailai se qai yabaki 1 tiko beka ga. Dua ni gole mai na lori ya rau mai sota, cicivaki valenibula sa bera, sa mai yaco sara na leqa. Dina sara. Au sa vakamamasu tiko vei keda na itubutubu. E tiko na noda itavi meda dau qarava vei ira na luveda. Ni da sa lako tiko i gaunisala, da nanuma tiko na vakacalaka sa dau yaco. Na coqa, na lori era cici tiko mai, da sega ni kila o draiva e bula vinaka, so na gauna e tauvimate, so na gauna e vodoki ira tu mai kina na mateni levu. Sa sega na moce vinaka. Noda itavi kece na lewe ni vanua, ni da kauwai tiko, tiko na nomu itavi mo qarava. Dina sara. Da vukei ira na draiva. Vei keda na itubutubu, au sa vakamamasu tiko vei keda. Na tabacakacaka ni ovisa sa veisiko tiko na noda veikorokoro, na noda veikorovuli, na kena tataunaki tiko. Na itavi levu dodonu meda dau yadrava tiko na itubutubu, na nodra maroroi tiko na luveda. Dina sara. Vakabibi o ira na yabaki 6 lako sobu. O iratou qo na yabaki 3 lako sobu sara, a se tiko ga e ligada. Dina sara. Ia, ni dau yaco dua na leqa vaqo, na gauna qo keitou na tabacakacaka ni ovisa, keitou sa vaqaqai rau tiko na itubutubu ena nodrau vakawelewele, nodrau negligence, ena vuku ni ka me yaco. Ke rau a yadra tiko o ta kei na, se ratou yadra tiko na vuvale na siga me ratou raica na gone ni sa yali, au vakabauta ke sega ni mai yaco na vakacalaka qo. Sa vakamamasu na tabacakacaka ovisa na siga nikua, meda dau yalovinaka na itubutubu, da yadrava tiko na noda itavi. Dina sara. E tiko na noda itavi dodonu meda qarava. Meda itavi ya, a kacivi keda kina na Kalou. O ira na gone qo keda ga da kauti ira mai. Keda kauti ira mai. Ni o sa kauta mai na dua na gone, yalovinaka, e tiko vata kei na kena icolacola kei na kena itavi. Mo susuga, mo qarava, mo vakarautaki koya tiko me dua na gauna o koya tale ga na lai tama ka tina vinaka ena noda vanua qo ena veisiga ni mataka. Bula vinaka vei Vanolagi Shane, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na siga levu nikua. Vakaraitaka tiko mai o Ratu na Tavaloki me daru sa losi tu ena siga levu nikua. E Ratu, keirau sa na waraki kemuni tiko. Laveti Baleisuva, sema sara tiko mai Wagga Wagga, mai New South Wales, mai Australia. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena mataka nikua, vaka kina vei Roni Junior Tabukacivi. Ena vuku ni veisemati ena noda Vakarima Malamala ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada, noda vulagi dokai tiko na wekada, na Yaraqele mai na tabacakacaka ni ovisa, DCP Sakeo Raikaci, ena siga levu nikua. Sa ni kakaburaki na Viti FM, keirau vakabula tiko yani Serua ena 92.4 FM, e marautaki tiko beka na kemudou ika na neirau turaga na marama naita mai Serua, na kena baravi, na kena veikoro ena siga levu nikua. Daru na dewa tiko ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. Vakabauta na nodra vosa tiko na liga ni veiqaravi tale ga, ACP Drew, ena vica na siga sa oti, ena nomudou operation, 24 na aua na kena vakayacori tiko na operation qo. Era mani mai vesu kina eso na lewe ni vanua, e laurai vei ira na waigaga ni veivakamatenitaki. Dua qo ena mataka caca ni Vakaraubuka, Eda sa vakanadakuya e dua na snap roadblock beka. Vakayacori mai na Milverton Road e Raiwaqa. Ka mai vesu kina eso na wadi na pauta vulavula, se na white crystals, ka vakabauti ni methamphetamine. Mai vesu kina dua na turaga yabaki 40. Vakalekaleka sara, na tabana ni ovisa ena gauna oqo, ena kena sagai tiko me valuti na kena vakayagataki na waigaga ni veivakamatenitaki. Vinaka vakalevu. Na gauna qoka, e sega wale ga ni kauwai ni tamata ovisa na wai ni mate ni gaga ni veivakamatenitaki. E kauwai sara tiko na matanitu. Keitou sa cakacaka vakaukaua tiko na tabacakacaka ni ovisa, cakacaka tiko na matanitu, cakacaka na lotu, na vanua. Na gauna vinaka qoka, keitou rauta na gauna qoka, vakavinavinaka ena veisoqosoqo lotu kece vaKarisito. Dina sara. Ena veitabacakacaka kece ni matanitu. Ena noda veikorokoro, na veikorovuli, ena noda sa duavata tiko ena kena sasagataki me valuti na wai ni mate gaga ni vakamatenitaki. Io. Na wai ni mate gaga ni vakamatenitaki, keda vinakata me vanua sautu o Viti, vanua kalougata, io, me da vakayagataki tani mai na wai ni mate gaga ni vakamatenitaki. Sa noda itavi kece. Na lewe ni vanua sa qo o Viti. Me da duavata, tokona na tabacakacaka ovisa ena kena valuti tiko na wai ni mate gaga ni vakamatenitaki. Ni na raica tiko na neitou operation ovisa loma ni vica na siga sa oti, sa talavi cake vakalailai. Ena vuku ni kauwai tiko, baleta na wai ni gaga ni veivakamatenitaki. Sega ni dua na siga me keitou sega ni dau veivesu. Voleka ni veisiga sa caka tiko na veivesu, caka tiko na veivesu. Io. Ena vuku ni wai ni gaga ni veivakamatenitaki. Dina. Ena kena ka, ko na ka vulavula, io, kei koya tale na ka drokadroka. Sa ratou wavoki tiko qori na ovisa ena veisoqosoqo lotu, io, ena veibose ni tikina, na bose ni yasana, keitou sa sureti tiko kina me keitou lai veivakararamataki tiko yani kina vei keda. Ia, sa vakanuinui tiko na tabacakacaka ovisa. Io. Ena veivakararamataki sa caka tiko yani qori, me noda itavi o keda na lewe ni vanua tabu saka yani, me da na lai tomana na veika ratou sa tukuna na ovisa. Dina sara. Ena kena yadravi na noda itikotiko, na noda koro. Kauwai tu na matanitu, kauwai ni tabacakacaka ovisa ena vuku ni revurevu, na vakacaca, io, na vakayacora na wai ni mate gaga ni vakamatenitaki ena noda bula. Ni gauna ga sa vakayagataki na vakasivia, na mate ni vanua na vakacaca na nomu mona. Ni sa leqa ga na noda koro, turaga, a sa leqa na bula. Sa na sega ni noda vakatulewa vinaka. Sa na moumou tu na noda bula ena vuravura vinaka qo, ni sa mai leqa tu na noda koro, turaga. Koya dodonu me dusia vei keda na vinaka, io, dusia tale ga vei keda na ca. Dusia vei keda na rarama, dusia tale ga vei keda na butobuto. Na gauna sa da rogoca tiko vei Una, io, na nona vosa wavoki tiko tu na koya. Na gauna sa mai vakacacana kina noda mona na wai ni mate gaga ni vakamatenitaki, io, keda sa blackout, me vaka ga dua na laptop. Ni ko sa switch off tale ga, ni blackout vaka sa lolo, sa na vaka sa tu ga na nomu rai. O sa sega ni tu ni raica dua na ka. Sa sega ni nona vakatulewataka na cava na vinaka, io, na cava na ca. Na kauwai ni matanitu, a kauwai tale ni tabacakacaka ovisa. Io. Ena vuku ni revurevu, na rai ni vakacaca na tamana wai ni mate gaga ni vakamatenitaki ena noda bula. Ia ni da rai tiko na veisiga ni mataka, o ira sara ga na noda itabagone, ko ra sa vakayagataka tiko qo. Sa vakamamasu tiko nikua. Au sa siro sobu sara ga mai qo, noqu itutu vakavakavuqa ni Komisina ni Tabacakacaka ni Ovisa. Io. Ena titobu ni neitou kauwaitaka na leqa qo. Dina sara. Meu sa mai vosa sara ga yani vei keda na lewe ni vanua, ni yalovinaka. Keda na lewe ni vanua sa qo e Viti, noda vanua lomani. Me da maroroya noda vanua. Sega ni neitou itavi taudua ga. Keda kece me da maroroya. Na veikorokoro, na veitikina, na veiyasana, na noda soqosoqo lotu, na veitabana kece tu qo, me da yalovinaka, me da sa mai duavata, io, me da sa mai cakacaka vata ena kena sagai me valuti na wai ni gaga ni veivakamatenitaki. Dina sara. Da nanuma tiko na nodra veiliutaki na noda qo. O ira ko ra tara tiko vakalevu, o ira noda itabagone. Ia ni da raica noda veisiga ni mataka, kevaka era sa mai leqa o ira qo. Kena ibalebale, sa, ni da ra talo tale noda Viti ni mataka, sa dua na Viti vakaloloma. Baleta o ira na tata kei na nana ni veisiga ni mataka, io, era sa na mai vakaleqai tu ena wai ni mate ni matenitaki. O ira sa ko dodonu me ra veiliutaki. Io. Ko e dodonu me na mai dabe, dabedabe ni komisina, se na dabedabe vakavuku ni komisina. Io. Se na mai dabe ke na vanua dabe tiko na qo Koromudu. O ira kece qo ni sa na vakacaca na nodra bula ni matenitaki, lai tuvatuva kece qo, sa na mai vakadaroi. Sa momo wale. A na mai momo wale. Dina sara. Ena nona kena mai vakasabusabataki tu ga e dua na ka dodonu me da kua ni vakayagataka. Dina sara. Sa itatau tiko ni tabacakacaka ni ovisa vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, ni yalovinaka ni wasea na itukutuku oqo. Na wai ni mate ga ni vakamatenitaki, na kena ga o kila. Drau ni kau se cua vulavula, yalovinaka. Na itukutuku ni tabacakacaka ni ovisa, au sa mai vakasavu nikua ni Lalakai, yalovinaka. Me sa da tukuna ga sa rauta. Sa rauta. Sa rauta. Vakabauta ni sa muri tiko ga na snap checkpoint a vakayacori mai Milverton, ena bogi tale ga ni Vakaraubuka, ena mataka ni Vakaraubuka, e tobo kina dua na turaga yabaki 40. Qai vakasamataka na Vakaraubuka tiko ga ya. Qai bogi tale ni Vakaraubuka, rau kau tale vakavesu ena vuku ni raid vakayacori mai Vuci South. Kune mai kina eso na plastic, se na plastic. E tu kina eso na volai toka qo, containing crystals believed to be, ko na meth tale, vaka kina na drau ni komadu, ka vakabauti ni marijuana, kei na so na pakete tu kina na syringe. Rau tauri kina vakavesu e dua na turaga yabaki 42 vata kei na dua yabaki 37. Ena nomudou cakacaka na tabana ni ovisa, ena nodra sa kune tiko na wekada qo, na yabaki ni bula cava era sa basika tiko yani Ni sa tobo tiko vei ira na igaga ni veivakamataniki qai ko na pauta vulavula i Mister Sakeo. Vinaka na wekaqu, na yabaki ni bula ko ira na sa laurai tiko qo vei ira, e tiko sara tiko ga mai na 16 ki na 40. So tale ga sa ni 50 sa tiko. Kena ibalebale, o ira na vakayagataka tiko na yabaki ni bula, e tiko sara ga mai na 15, yaco sara tiko na 40, 50. Ko ira na tobo tiko qo, ko ira sa ra vaqaqai, ra vakamuri tiko qo. Kena ibalebale, na wainimate ga ni matanitaki e sega ni wasea tiko na yabaki ni bula. O ira na volitaka, o ira na kauta, o ira tale ga ra vakayagataka, e. Keitou na raica tiko qo, levu na itukutuku keitou sa dau vakasokomuni tu mai na ovisa. Ni so sara ga na itubutubu sa vakayagataki ira tiko na luvedra. O ira se ra vuli sara tiko ga na primary school, secondary school, e. Me ra sa kauta tiko na wainimate ga ni matanitaki me lai volitaki, se me na lai soli vua na dua. Sa ra vakayagataki tiko na luveda, me ra sa ilelele tiko, me ra sa lori, me vakavodoki tiko vei ira na wainimate ni matanitaki me lai soli tale vua na dua. Koya gona vei keda na itubutubu, da vakarorogo tiko mai na siga nikua ni yalovinaka. E cala ya. E cala. E cala. Da kua ni vakayagataka so na ka vakaloloma. Da kua ni vakalolomataki ira na luveda. O ira oqori na kemu isosomi na veisiga ni mataka. Ni ko sa tekivu bucini koya tiko, o sa susugi koya tiko vua na so na ivakavuvuli sega ni dodonu, sega ni ivakavuvuli savasava. Na gone oqori, sa na yaco dua na gauna koya me sa na lai bulataka na bula dukaduka, sa i koya na bula ni basulawa. Baleta na cava? Ni o tata sara ga kei tina na, koya dodonu me rau susugi koya tiko me dua na gone vinaka, me dua na gone kaukauwa, gone qaqa na veisiga ni mataka. Rau sa bucini koya tiko mai me dua na gone dau basulawa na veisiga ni mataka. Levu sara ga vei keda na itubutubu, eda sa vakaitavitaki ira tiko na luveda ena veika vaqo. Au sa vakamamasu ena noda loma ni vanua saka qo Viti, na kena 14 na yasana, ni yalovinaka. Na itatau saka mai ni tabacakacaka ovisa. Kevaka o ni cakava tiko ni sisi ni tobo, ni yalovinaka, ni tinia nikua. Dina sara. Ia, daru lesu, e rua na wekada, o Vini Stillman, vakaraitaka tiko mai o koya vata kei, io, o Vini ga, e vakaraitaka tiko mai, daru taroga tiko mai o koya, dua na vakasama vinaka. Vakacava me takosovi na vuna na kena curutaki tiko yani na noda vanua, kei na kena karua na nona itukutuku, dua na taro. O cei e solia na dodonu me curumaki yani Viti na vauta waigaga oqori? Vinaka, taro vinaka qori. Na gauna qo ka se cakacaka tiko na matanitu, na tabacakacaka ni ovisa, keitou dabe vata tiko ratou na tabana ni mataivalu e wai, tabana ni immigration, na curu vanua, e. Ena kena sagai tiko me wali na leqa qoka. Ni na wainimate ga ni matanitaki, da kila vinaka o koya e tabu ni curu mai na noda vanua. Io. Ena kena curu vailoa tiko mai qo, e muria tiko mai na gaunisala cala. Sega ni muria mai o koya na vanua dodonu me muria mai vakadodonu. Io. Me curu mai na nodatou waqavuka se na nodatou port qo i Suva se Lautoka, e. Io. E vakasamataki tiko ni lako mai na ioota, so na da rogoca tiko ya, dua na yabaki, vica na yabaki sa oti. A ra qai kune na pauta vulavula, sa ra mai ciri tu ga na nodatou, so na yatu Lau, so na vanua qo i Levuka, Vanua Levu. Io. A ra qai mai kunekune kina. Io. Me vaka dua na neitou veivesu koso qai oti ga qo mai Nadi, e. A qai mai kune ga dua na vanua. Kena ibalebale na kena kau tiko mai, e sega ni muria tiko mai na gaunisala dodonu. E sega dodonu me yaco mai na noda vanua. Matani sega dodonu me yaco mai. Io. Ni o koya e vakatabui me yaco mai ke. Dina sara. Kena ibalebale sa vakatabui na matanitu. Io. Ni tiko na kena lawa e vakatabui me tiko e Viti na wainimate ga ni vakamatanitaki. Io. Ni sa tabu vakalawa, kena ibalebale na kena sagataki me yaco mai ke. Io. Sa na muria ga mai na gaunisala. Io. Sega ni ka vakalawa. Io. Turaga ovisa, au taroga mada ga, noda vanua, e tolu na drau vakacaca na kena veiyanu. E? Vata kei na, ratou na mataivalu, ratou na sega ni yadrava taucoko na wasawasa tu qo na noda vanua. Baleta e dua na vuna e rairai a basika tu mai kina na kena curumaki mai vakailoa ena noda vanua na waigaga ni veivakamatenitaki. E tiko e dua na gaunisala se dua beka na veitalanoa kei na matanitu o New Zealand kei Australia ena nodrau veivuke ena kena valuti na kena curumaki se na kena vakayagataki na noda wasawasa, na kena curumaki mai na waigaga. Vinaka Koromudu, sa yaco tu na veitalanoa qo. Sa veitalanoa tiko na tabacakacaka ni, na matanitu, liu tiko na tabacakacaka ni Home Affairs. Ena vu ni kena sagai me yadravi na nodatou border. Ni sa rui rabailevu sara. Sa rui rabailevu na nodatou border. Io. Ena 300 vakacaca na yanuyanu qoka, kei na ka e tiko vei kedatou na nodatou capabilities ni tabacakacaka ni ovisa, vakabauta ni se sa veiganiti vinaka. Keitou sa cakacaka vata tiko kei na tabana ni FIRCA, o ratou na immigration, o ratou na tabana ni mataivalu wai. Dina. Ka sa liu tiko na matanitu, sa qai tiko na veivuke me itaudaku. Io. Sa tiko vakarau New Zealand, Australia, sa rauta tiko na kena imoimoi. Ena nodra saga, ena nodra dodoliga mai me vukei na kena yadravi tiko na nodatou border. Nodatou border. Na kena sagai me takosovi tiko na kena dewataki tiko mai noda vanua na wainimate ga ni vakamatenitaki. Ia, vakabauta ni sa vakaraitaka tiko na noda vulagi na siga levu nikua o DCP Sakeo Raikaci, ni sa vakavoleka ga ni veisiga ratou vesuka na waigaga ni veivakamatenitaki. Vakabibi ko na kena ka veitalanoataki tiko vakalevu na noda vanua na gauna oqo. Ya na meth, se na methamphetamine. E vei kemuni ga na wekada, kemuni ni vakarorogo tiko mai na siga levu nikua, e ka bibi na noda kila na noda naba ni talevoni, ena vuku ni veitaratara vei iratou na National Command and Control Centre, ni veitabana ni veiqaravi ni tabana ni ovisa, ena National Police Command and Control Centre. Ke rawa ni stotaki sara tiko ga na nomuni talevoni ena siga levu nikua, kevaka ni vakarorogo tiko mai, ni stotaka na naba qo na 9905296, se 9905296. Na Western Command Centre, vei kemuni na wekada mai na yasayasa vaka-Ra, kevaka mo ni raica e dua na ka e sega ni, e vaka e malewa tiko e matamu, e sega ni taucoko tiko e matamu, qiri ki na Western Command Centre ena 9905457. Ena Northern Command Centre, vei kemuni na wekada mai na Vualiku, ni qiri ki na 9905722, Southern, 9905529, na Eastern, 9905563, vata kei na Central Command Centre ena 8932875. Se kevaka ni siko ena Facebook page ni tabana ni veiqaravi ni tabacakacaka ni ovisa, sa tiko kina na kena ilavelave. Baleta e rawa sara ga ni na veivuke ena vanua ga eda tu kina, rawa ni da qiri mai kina kevaka eda raica e dua na ka ni sega ni donu tiko e matada. Dua na ka eda siga mai, se dua na ka e sega ni matata tiko vei au na ka au raica tiko qo, au sa na qiri mada ga vei iratou me ratou mai raica. De na mani lakolako ena dina nomu vakanananu ena veika o raica. Vakabauta ni ka bibi ya ena gaunisala ni veitaratara. Daru sa na toso vakamalua ena siga levu nikua ni vakatau vei keda 22 na miniti me 1 na kaloko. Dua tale na tikina qo na nodra yali tiko na luveda, se o ira na wekada. Kevaka au na raica tiko na nomudou itukutuku ena dua ga na siga sa oti, na Facebook page ni tabacakacaka ni ovisa, tiko kina dua na itukutuku me baleta dua na gone yalewa, o Mereoni Narara, ka ripotaki yani ena siteseni ni ovisa Nausori. E tukuni ni biubiu ga mai na nodratou me gole cakacaka na siga Vakarauwai. Sa i koya sara ga ena iotioti ni gauna ratou raici koya kina. Cava na nomuni tukutuku, Mr Sakeo Raikaci, ena siga levu nikua, ena vuku ni kisi vaka oqo, nodra yali tiko vakatawadodonu se vakasakasaka na lewe ni vanua? Vinaka Kurabudu, qori dua na leqa keitou kauwai tiko na tabacakacaka ni ovisa na gauna qoka. Vuku ni nodra yali tiko o ira na noda, e. Voleka ni veisiga dau yaco tiko mai vei keitou na itukutuku, na neitou ripote ni ra dau yali tiko na noda. Vakabibi ira na noda gone yalewa, o ira na luveda yabaki lalai. Kauwai ni tabacakacaka ni ovisa, eda sega ni kila tu na inaki ni nodra yali. So na gauna keitou dau qai rogoca ga sa lai kune tu dua na yago. Keitou dau rogoca ga sa lesu na yago, sa lai vuca tu, sa lai luca sara tu, sa ra kania na manumanu. Sa dina. So na gauna sa laurai wale tu na sui. Vei keda lewe ni vanua dau vinaka. Ni yali e dua mai vale, kena gauna totolo taudua me da dau ripotetaki ira vua na ovisa. O keda tale ga me da dau veivakadeitaki tiko mai vale. Keda na itubutubu. Da yalovinaka me dau tau tiko na vosa maqosa, vosa matau vei na luveda. So na gauna ni dau tau so na vosa ca, so na vosa sega ni vinaka, vosa e wiwi, ni dau lako mai o ira na luveda i tuba me sa ra kaloca mada i kalo ni vuvale, ni ra sa gole mai sa ra mai temaki. Kevaka e dua na bula e kavoro tiko mai vuvale, ra cudruvi na gone, ra vosataki tiko. Ni ra yaco mai, sa mai yaco so na veitemaki vei ira, sa buawa sara ga vei ira lesu tale i vale. Sa koya sara tu ga ni ra lakolako mai, e cava na gauna ni me mai ripotetaki, keitou vaqaqara na ovisa, kunei ira, ra lesu tale i vale. Au sa vakamamasu tiko vei keda na itubutubu ena siga nikua. Sa ka bibi na vosa da dau vakayagataka tiko vei ira na luveda. Na vosa dodonu me dau tau, vaka toka ga na sere ni kau. E? Na sere ni kau. Ni da vakarau bucibuci, ni o biuta dua na sere ni kau vua na dua na qele vinaka, qele bulabula, ena kadre. E vaka tale ga kina na noda vosa. Au sa vakamamasu tiko nikua vei keda na itubutubu, da yalovinaka me dau tau na vosa vinaka, tau na vosa matau, tau na vosa maqosa. Donu. Baleta na vosa qori, era na yaco na gauna era lai toro vata na luvedra, era yaco sara tu na gauna me ra lako, ra lai cakava sara so na itovo, sega ni tawa kilikili, sega ni tovo vinaka. Siga beka na noa se nikua, dua na gone yabaki 13. Eratou qai kidacala ga mai, eratou qadra mai na nona vuvale, sa lili tiko. Ia, so na gauna ni sega ni dau tau na vosa vinaka vaya, dau lai yaco sara tu na gone me ra dau lai kauta na nodra bula. So na gauna ni sega ni dau tau vinaka na vosa mai vale, ni gole gone ya, a na lai vakavuna tu. Vakauqeti koya na mavoa mai vale, me lai cakava tu so na ca, so na ka, koya cala vakalawa. Cala vakalawa. Ia, ni ra dau mai gole tu ya, ra mai veimurimuri, da rogoca tiko na levu ni bukete dole, Kuramudu, e? E kauwai kina tabacakacaka ni bula, kauwai kina tabacakacaka ni ovisa, e? O ira sara ga na noda ko ra yabaki 18 lako sobu, ko sega ni dodonu me sa ra bukete, dodonu me sa ra vuli. So na gauna ni da vakawelewele na itubutubu, ni ra gole tu vaka na luveda, na mavoa mai vale, sa na kavoro mai vale, ni ra gole tu vea, sa lai dolava tu na mataniwalodra me ra cakava so na ka, nanuma tu ira, qo sa isau ni me na solia na vakacegu. Sega, sega ni dua na vakacegu. Na vakacegu ga tiko mai vale. Au sa vakamamasu vei keda na lewe ni vanua na siga nikua. vei keda na vakarorogo tiko mai. Kevaka o sa via lako dua na vanua, yalovinaka me ratou kila tiko mai vale. Au na gole oqo, au na lesu mai ni oti rua na siga se tolu na siga. Se au na gole oqo, keitou na lai lako vata keitou na noqu itokani, dua sara na soqo, au na qai lesu tiko mai na yakavi se na yakavi ni mataka. Me matata tiko vei ira mai vale. Ia kevaka e sega ni matata tiko vei ira mai vale, koya keitou dau mai neitou kina na ovisa na ogaoga na vasaqaqara. Levu era vakamacala tiko mai ena siga levu nikua, Vuli Tuimubua, vakaraitaka tiko mai na cava na itotogi ena soli vei dua e tobu vua na waigaga. Stillman, vakaraitaka tiko mai o koya, vakacava o ratou na border security era tamata nuitaki. O Vini, dua tale na nona taro ena siga levu nikua. Dua na vakasama, vakacava na icula era voli mai vei, ke tukuni vei ira na pharmacy owner me ra qaqarauni kina. Nomuni vakamacala e kea, e turaga na ovisa. Vinaka Koromudu, na imatai na itotogi, na itotogi ena vakatau toka vua na bibi ni wainimate, ni gaga ni vakamataitai ka kune vei iko, e? Ni dau kune dua na wainimate gaga ni vakamataitai vua na dua na lewe ni vanua, keitou dau kauta mai ratou na neitou foresi me ratou veivakadikeva, me qai vakadeitaki oqo e wainimate gaga se sega, e? Kevaka ni na dau rogoca tiko so na siga, so na gauna dua na neitou kisi mai Yasawa. Io. Ko dua na kisi qai yaco tu beka ga dua na Nausori oqo. Keitou kauta mai ya, kila ka samitaki tiko ni wainimate gaga ni vakamataitai. Ia na gauna qai mai vakadikevi kina vei neitou tabana ni forensic, io, neitou lab, qai laurai vaqo ni sega. Oi. Ia, koya dau vakasukai tale, io. Ni sa ra dau laurai vaqo, ni sa, okay, sa mai vakarautaki qo, a kune mai qo dua na plastic. Io. Na meca, sa kune mai qo na poto vulavula, me vakadikevi, sa laurai positive. O koya oqo e cocaine. Se dua tale na mate, okay. Sa na qai vakarautaki vakabibi. Na gauna sa na qai kau mai kina o, me na mai vakatarogi o koya. Io. Sa na qai vakatarogi tiko o koya. Vua na ka e kune vua vata kei na kena bibi. Na gauna sa dau lako kina me sa dau lai file-taki na charge me biu vale ni veilewai. Io. Na biu kina na bibi ni wainimate gaga ko vata, vica na kilo, vica na karamu a kune kea. Ia na itotogi qai dau vakatauca na mataveilewai, ena vakatau vua na bibi ni wainimate gaga ni vakamataitai ko kune vei iko. Ko na volume. Ia, na kena weight, na weight. Io. Ia. E tiko, e va tiko na category ni totogi, e. E dua mai na 0.1 gram kei na 100, io, sa qai tiko na 100 kei na 500, 500 qo, e. Io. Na levu ga ni kilo ni pui, na bibi ni wainimate gaga ni kune vei iko. Io. Na bibi tale ni totogi e tau vei iko. E tiko mai na mata ni category ya ko e lailai, tiko na 5 na vula, na 6 na vula, e. Ko sa mai sivia na, me sa 4 kilo, sa 10 ga na yabaki e lako cake. E tiko mai na category ni tau ni totogi. Na itotogi, na bibi ni totogi, ena vakatau vua na bibi ni wainimate gaga ni vakamataitai ko kune vei iko. Ni tau dua na taro, a cava na vuna ni dau caka yani kina na qiri, kei ni sau tiko mai na, ni sega tiko na transport. Vakabauta, e dua na ka era dau sotava vakalevu na lewe ni vanua. Sa vinaka ni sa tiko qo, DCP Seke Waraikati, mo ni mai sauma tiko vei ira na lewe ni vanua. Nodra vakataro, nodra kauwai na lewe ni vanua. Vinaka, kauwai dina qori. Io. Keitou dau yaco sara mai na qiri vei au, so na gauna dau yaco na qiri vua na turaga na minisita, se turaga na komisina vakatawa. Io. Na nomuni dau kauwai na lewe ni vanua. Io. Ni dau yaco mai na qiri na veisiteseni, e sega tiko na lori. Ia, so na gauna e tiko na lori, e lako tale tu, e osooso tale e dua na kisi. Au sega ni cakitaka, e dina taucoko qori, au kerea tiko na veivosoti vei kemuni na lewe ni vanua, na vuli tabacakacaka vakaovisa. Ni so na gauna ni dau kerea mai kina na lori, qai tukuni vaqo ni sega na lori. So na gauna, ni ra dau lako mai na lori, rua na siteseni, ni ra wasea tiko rua na lori. Ni vaqo, vica na kisi, macawa sa oti, dua na kisi vei keitou mai Vunidawa, o ratou tale community post ka vica tiko na station na wasea tiko dua na lori, e. Ke mani so na gauna na lori na qai keitou dau wasea ga na vanua e levu tiko mai kina na report, ke qai qiriti mai kea qai kau yani, qiriti mai kea kau yani. Ia so na gauna, vaqo station mada mai Korovou. Io. E Korovou na vanua ni veiqaravi, tekivu yani qori Verata, lako sobu sara ni dua Samu, lako sobu Wainibuka. Ni dua na kisi lako mai Wainibuka, kaya mada na cici tu ni tolu ra va na aua. Io. A lako mai dua na kisi ni report mai dua Samu. Ia. Ni na yaco mai na lori se lako tu, ena taura tale, keitou na vakasala ni vei kemuni ni vosota. Vakatoka na kena iyaloyalo, na gauna qo na neitou lori se sega tiko, io, o koya se lai veiqaravi tale tiko dua na vanua. Ni na yaco mai, keitou na qai gole yani. Oi. E vakatoka ya, but sa qai na iyaloyalo ni veiqaravi ni lori ni tabacakacaka ni ovisa, e vakatoka ya. E vakatoka ya. E vakatoka. Vakabauta ni sa na matata tiko na itukutuku ya. Taro tiko mai o Lote Degei ena siga levu nikua. Baleta dua tiko beka vua na kuka ena siga levu nikua. Dua taro e tiko na dodonu vua e dua na lewe ni vanua me vakavulica se me kuitataki koya e vakayagataki ira tiko na gone ena nodra vakaleleca tiko na veika vakatabui vakalawa. Vinaka vakalevu Lote, bula vinaka, au kila na lawa ni noda vanua o Viti e vakatabui ena veimoku. Mo tara se mo vakamavotaka e dua, e? Na veikuitataki e tabu vakalawa. Ya gona keitou sa tiko na tabacakacaka ni sinai, vakasala ga rau ni siga ni vei kemuni nikua. Kevaka ga sa mani raica e dua ni vakaleleca tiko na wainimate, na matanitaki, tiko vei iko na dodonu mo vesuka. Biu tale mada ga ko sega ni ovisa. Vakalawa e tiko na dodonu vei keda na lewe ni vanua. Ni da raica e dua ni basuka na lawa, ke dua e vacuka e dua, se dua e butakoca e dua na ka, se dua e kucu beka, se dua e kauta tiko na wainimate na matanitaki, e tiko vei iko na dodonu vakalawa mo vesuka. Vesuki koya, qiritaka na station ni ovisa, koya voleka taudua vei iko. Eratou na qai gole mai na tabacakacaka ni ovisa, eratou sa na qai mai veivesu, sa ratou na qai kauta, sa na qai toso sara na nodratou veivaqaqai. Ia mo taura na lawa e ligamu, e sega, e tabu. Tabu ni da veikanakutaki, se tabu tale ga ni da vacuka e dua, kevaka eda raica ni basuka na lawa. Dua mada ga na taro ena siga levu nikua, ni bera ni daru na dewa tiko ena vuku ni qito namaki ena tekivu ena siga ni mataka. Vata vei kedaru e 6 na miniti vakacaca me daru na veitalanoa tiko ena siga levu nikua. Dua mada ga na taro, is Fiji doing enough to tackle human trafficking? Vinaka, na gauna oqo na tabacakacaka ni ovisa, au rawa ni vakadeitaki keda tiko na vanua ni keitou sa cakacaka tiko vakakua. Keitou sa qarava tiko na cakacaka oqo, na human trafficking, na human trafficking ya, na nodra dau vagataki tu ira na luveda ena veika tawa kilikili, ena bula ni veiyacovi, e. Nodra dau kau tu ra lai volitaki oqo, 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 e. Ia, na tabacakacaka ni ovisa, na gauna oqo me vakadeitaki keda, keitou qarava tiko na itavi oqo, keitou qarava tiko vakavinaka. Baleta se sega ni levu tiko na kisi e basika mai, e. Ia, kena ibalebale ni human trafficking e Viti, keitou se control taka tiko. E tiko neitou tabana ni human trafficking department, o ratou qarava tiko vakatabakidua oqo, e. Ia, koya ga na vakamamasu ya vei keda na lewe ni vanua. Noda itavi kece meda maroroya na noda vanua o Viti. Keda vinakata me vanua sautu, vanua kalougata o Viti. O keda taucoko na turaga taqusaka yani, ke wiliki tu na turaga ni Viti se o kai Viti, maroroya na nomu vanua. Na noda itavi, ni dua na ka o, me vaka sa tukuna tiko o Kuramudu, e. Ni dua na itukutuku o rogoca, se dua na ka o raica, yalo vinaka, pasitaka mai vei keitou na ovisa. Kua ni leqataka. E tukutuku dina se tukutuku lasu. Neitou itavi na qai mai vakadikeva, keitou qai mai vakasatasata vakamatailalai. Keitou qai vakakelia me laurai na dina ni nomu itukutuku. Nomu itavi wale ga lewe ni vanua, au sa vakamasuti keda. Ni ko sa raica ga dua na ka, o kila ka sa mitaka, ni cala vakalawa, yalo vinaka. Ko na kena veitalanoa ko sa tukuna tiko o Kuramudu. Qirita mai na naba ya, veitata mai vei keitou, me na gole na tabacakacaka ni ovisa, me na lai vakamatatataka sara na ka o kila ka sa mitaka tiko qori. Monikoso, ko dua na itukutuku qo se qai curumaki mai na siga levu nikua. Monikoso, levu na gone era tiko ena yabaki ni bula na 10 kei na 11. Ena yabaki ni bula era laurai ni ra tiko vakalialia ena veibogi, se ra dau tu vakailala ena veibogi ena veitolo ni sala. Cava beka na nomuni itukutuku ena vuku ni tikina oya? Vinaka vei keda na vakarorogo tiko mai na siga nikua. Ia. Na ka ga dau tautaunaka tu na tabacakacaka ni ovisa, levu na vanua dau sureti kina mo lako kina mo lai vosa. Na matai ni cavukalawa mai vale. Matai sara ni cavukalawa. Keitou na ovisa dau tautaunaka, keitou na vaka tiko mai cavacava ni ka. Na itavi levu mai vale. Ka ga tu ni Vola Tabu, e, noda Jerusalemi. Vei keda na tata, keda na nana, keda na itubutubu, keda na dauveiqaravi, keda na dauveisusu ni vakarorogo tiko mai nikua, na itatau ni tabacakacaka ni ovisa, dua na itavi levu tiko na vutuvutu ni tabamu. Mo raici ira tiko na luveda. Na yabaki 10 kei na yabaki 11 ya, o ira ya se ra tiko sara na nomu yavu ni vakatulewa. Na lawa e vakaraitaka tiko, ira kece era yabaki 18 lako sobu, e? 18 lako sobu, na nodra kaukauwa kece, se nodra qaravi, se nodra susugi, nodra raici, e se tiko sara na ligadra o tata kei nana. Kea, kena ibalebale ko na yabaki 10, 11 ya, na key responsibility, na itavi levu dodonu me dau qaravi kea, o rau mai vale. O rau na dau ni veisusu, e? Au sa vakamamasu vei keda na itubutubu na siga nikua, de yalovinaka, da qarava mada na noda itavi. Levu na gauna me da dau tiko i vale. Levu mada na gauna nomu dabe vata kei ratou na vuvale. Raica mada dua na gauna ni vakayakavi, e? Loma ni vitu na siga, dua na macawa, ratou vakayakavi na vuvale, tiko i vua tata. Tiko i vua nana, e? Gauna donu me caka kina masumasu, i vei na iliuliu ni matavuvale. Na gauna donu me ratou dau rogoca kina na gone na ivakasala me veita. Io. E? Bau dua na gauna sa vakasalataki ratou tiko. Na gauna ga era sa sega ni rogoca tiko mai vale na ivakasala o ira na luveda, baleta o ta kei na, na ivakasala na sega mai vale, na ivakasala dodonu, vakasala savasava, vakasala vakalawa. Era sega ni dua na itubutubu ena vakasalataka vakacala na luvena. Ia na gauna sa sega ni rogoca tiko na luveda na ivakasala mai tuba, mai vale. Ia na gone mai tuba, era sa qai mai rogoca so na itukutuku, so na ivakasala, koya cala vakalawa. Ia ni sega ni dua na ka e tiko mai daligadra, koya me voqa tiko mai veigauna na vakasala me ta kei na. Ni gauna sara me rogoca kina, e rawarawa sara na nodra temaki me ra basulawa. Koya ko levu na basulawa na gauna qo, baleta na cava? O tata vata kei nana, rau sega ni qarava tu na nodrau itavi, sivia na nodrau moce. A levu ga na ogaoga ni gunu yaqona, levu na oga ni dara lai qarava qo, Qo, na lotu sega ni ca, au dau tukuna na lotu sega ni ca. Ia, mo lai qarava na lotu, qarava ga na gauna. Kua ni sa oti na lotu, sa qai toso tu dua kena mataveitalanoa, dua na kena matagunu ti, dua na kena kana. E? Toso tu na me yacova tu na 1, 12. Ia, sega. O iko lesu tale i loma i Jerusalemi. O ratou na gone ratou moce tiko mai vale. Caka na kedratou ikatalau me ratou lai vuli. Me yaco vei iratou dua na vosa totonaki, luvequ, ni ko sa lako qo i koronivuli, lai vuli vavinaka. Qaravi na vuli, suka na vuli, lesu tale mai vale. Kua na kana tavako, kua na veimurimuri, wainimata ga na veimatanitu sa tu. Na ivakasala tu mai vale. Na gauna qo sa siro sobu tiko na ovisa. E? O ratou na ovisa na gauna qo. Ko na kaya keitou dau vakayagataka na neitou waiwai qo, sa na, ko na kisi tale qo, sega. Sa keitou siro sobu tiko yani, sa sureti mai na ovisa, ina lotu, ina vanua, na veikorokoro. Veivakararamataki. Vakararamataki. Macawa Siga Tabu vica sa oti. Keitou tiko mai na Qele Damu. Sureti mai kina o neitou marama Una, au mani sureti tale kina. Au qai tukuna vaqo vei ira mai na Qele Damu, dou rogoca. Sa siro sobu mai qo na ikarua ni liuliu ni tamata ovisa. Qo sa vakaraitaka sara qo na medremedre wa ni leqa tu vei kemudou na kai Vugalei. Niu sa siro sobu mai qo. Ia, ke kai sini siro mai qo, mo dou sini vakamuria noqu vosa. Au sa sini macala tauca, vosa ca mo tauca. Vei keda lewe ni vanua. Sa siro sobu mai qo na ikarua ni liuliu ni tamata ovisa. Na neitou raica mai na titobu. Sa lako sara mai qo me vosa vei keda. Na bibi ni itavi dodonu meda dau qarava na itubutubu mai vale. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara. Bula vinaka Drones, Kalonivalu, ena siga levu nikua. Lewe ni vanua, era laurai ni era volitaka tu na math vakasigalevu, vakabibi na itukutuku e tabaki toka neitou website na fijivillage.com, e Mead Road. Nomudou itukutuku ena siga levu nikua. Vinaka vei keda na lewe ni vanua, ni yalo vinaka, e. Sa soli tiko na naba ni talevoni, taba tiko na pepa, neitou page, na social, neitou page na Facebook keda. Au sa dau vakamamasu ga vei keda. Ni yalo vinaka. Na gauna ga o raica kina dua na ka va, qirita na tabacakacaka ni ovisa. Qirita sara vakadodonu. Na veinaba tiko mai ya. Noqu naba qo, 9905937. Kevaka o ni qirita na vanua, sega ni dua sauma, ni qiri yani vei au. Meu rawa ni qai solia mai dua na vakatulewa me ra cici vei ni qori. Au sa vakamasuti keda. Na itavi ni kena valuti na wainimata ni matanikatuba, noda kece. Au sa vakavinavinaka vei keda na sa kauwai tiko. Noda dau kauwaitaki keda tiko qo, da qai tu na ovisa. Ia, na italatala ovisa nikua, ni ko sa raica ga dua na cala vaya, yalo vinaka. Qirita na tabacakacaka ovisa na kena gauna totolo taudua. Kevaka rawa ni veivesu, me vaka au sa tukuna tiko, e tiko na lawa, e? Tiko na lawa, ko vakatara mo veivesu. Veitalia mada ga ko sega ni ovisa, lewe ni vanua. E? Dou raica na volitaki marijuana, sa kila ni dou veivesu, dou veivesu, dou qai kauta vei keitou na tabacakacaka ni ovisa. Sa dina. Ni bera tiko mai cava na daru veitalanoa lekaleka na siga levu nikua, vakabauta ni levu sara na veika e tu me daru na tara tu yani. Kei na nodra kauwai tiko lewe ni vanua, na nodra vakaraitaka tiko mai na nodra vakanananu ena siga levu nikua. Daru sa mai cava tiko ena vuku ni qito namaki vei ira na luveda ena siga ni mataka vaka kina ena siga Vakarauwai. Ena vuku ga ni veika eso dau yaco kina, sa kerei na nomuni tukutuku raraba ena siga levu nikua, turaga na ovisa. Vinaka, vinaka vakalevu, Kuramudu, vinaka vakalevu vei keda na lewe i Viti na vakarorogo tiko mai na siga nikua. Vinaka vakalevu ena siga levu nikua ni veisau na Viti FM me bau dua noqu cau. Vinaka. Au sa siro sobu sara ga mai au na noqu kauwaitaka na noda vanua o Viti. Me vaka au sa tukuna tiko, e. A siro sobu sara ga mai au na ikarua ni liuliu ni tabacakacaka ni ovisa. Sa vakaraitaka tiko na titobu ni tou kauwai ena vuku ni kena sagai me maroroi na noda vanua ko Viti. E? Na security ni noda vanua tiko na tabacakacaka ovisa. Macawa qo keda sa vakanamata tiko yani. Dua na macawa vinaka, macawa kalougata vei keda. Era sa rai tu kina na veikoronivuli, na dau ni veisusu, ira na itubutubu, ira na vuli oti, ira na dau veitokoni. Dina sara. Ena vuku ni kona finals, kona tekivu tiko ni mataka. Ka na qai vakacavara tiko na siga Vakarauwai. Na itatau ga au via mai tataunaka vei keda nikua, ni yalo vinaka, ni maroroya ga na lawa. Matai, vei keda na dau vakau lori. Loma ni rua na vica na yabaki sa oti, da raica tiko na vakacala ka yaco mai Nabou, mai Nadi. E? Ena kena gole tiko mai dua na igolegole mai Asavara, me ra mai sara qito, e? Mani siviti mai na lori, me yaco na vakacala ka, mani kau laivi kina e vica na bula. Da rogoca tiko na macawa sa oti mai Nadi tale ga. Ko ratou na rua na le rua na mateni. Me vaka au sa cauraka tiko mai na mateni gauna, ni yalo vinaka. Sa vakamamasu tiko na tabacakacaka ovisa. Au sa siro sobu sara ga mai qo o yau. Meu mai kerekere na noda vanua vakaturaga sa qo o Viti. Vei keda na dau vakau lori. Da yalo vinaka sara. Ena loma ni macawa bibi da vakarau goleva tiko qo. Ni ko sa kau pasidia mai, yalo vinaka. Mo maroroya, nanuma tiko. Me bibi tiko vei iko na nodra bula na nomu pasidia. Da kua ni draiva vakalialia. Ia. Da kakua ni basuka na siviti yalataki. Dina sara. Da kakua tale ni da tara tiko mai na yaqona ni vavalagi. Da kakua tale ga ni tara na yaqona, na wainimate ga ni vakamatenitaki. Me vaka au sa tukuna, ni o sa kila ga ni o sa mateni, kua ni o draiva. Ke o kila tiko ni na draivataka mai dua na, o ratou na nomu lewe ni vuvale ni mataka, se dua na nomu isoqosoqo, o ni na mai sara qito ni mataka se na Vakarauwai. Ke o sa kila tiko, vakacegu mada ga vavinaka, moce ga vavinaka, kana vavinaka, baleta mo rawa ni vakauluri mai na siga Vakaraubuka se Vakarauwai, totoka tu na nomu vakasama, vakanananu, totoka tu na nomu bula, e? Dina sara. Ia. So vei keda na nanuma, au mo yaqona sivia tu mada. Tou gunu, mataka ga tou qai gole, sega na moce, nanuma tiko, nanuma tiko na bula ya. E? Sega ni nomudou bula, nanuma tiko, ke o na mai vakacalaka. Ia. Me vakataki koya na gone lailai mai nona wale tu na isamu ni dawa. E dina ni tiko tale na nodra vale wale o tata kei nana, na nona me qaravi. So na gauna, na noda vakawelewele sara ga o keda na draiva. E nodra wale tu na isamu ni dawa, ko ira sara ga ko ra takoso sara. Na gauna da lako mai kina, da mai moce, da off the road, taubale tu ka so, off the road ni a, lai mavola tu ya, lai mate kina, da mai mate kina, da pasidia. Au sa vakamamasu vei keda na draiva, keda na dau vakau lori. Kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, draiva ni minibus, draiva ni basi, draiva ni taxi, e? Keda na itubutubu, ko nanuma tiko mai na kauti iratou mai na luvemu, vakacegu vavinaka. Ke o sa draiva, ke o sa wawale, yalo vinaka, keda na dau vakau minibus, e? Ke o sa wawale na bogi ni Lotulevu se Vakaraubuka, ke ra lako yani me ra kauti kemuni, tu na ga vakadodonu, yalo vinaka, dau vagalata tale mada na minibus, au vinakata na vakacegu. Na wai ni mataka ni vakatakitaki ni na raica tiko, au sa tu tiko, na biu tiko beka na pepa, na neitou peji na ovisa, ni na raica na ovisa, ena levu na ovisa na loma ni macawa oqo. Ena neitou kauwai tiko ga, na neitou sasaga tiko me na, ni na oti na qito ni Disi na yabaki oqo, ena macawa oqo, neitou tuvatuva tiko me kua ni dua na failure, kua ni dua na mate i gaunisala, na coqa. Kena ikarua, me kua ni dua na basulawa. Me ra mai marautaka na luveda na qito. Oqo na qito ni yabaki vei ira, e? Na Deans, sa ra marau mai vakacavani oqo, ra vakavakarau vinaka mai kina. So na gauna, o keda sara ga da vakacava. E roma ni rara, na musuda, na noda kacikacivaki. O ira na luveda qori. Da kacivaki ga na vosa ga me kacivaki, da kacikacivaki vakadodonu. Au sa vakamamasu loma ni tabacakacaka ovisa. Vei keda na lewe ni vanua, kevaka iko na via gole tiko mai sara qito, dua na inaki tani, iratou na neitou ovisa, au sa vakadre tiko yani, e? Na ovisa na loma ni mataka, Vakarauwai, era ni na raica iratou na neitou ovisa, ni ra na lelevu, e? Era na wavokita na noda Suva, era na wavokita na rara, mai Korovou, Nausori, Asmara, kece cake tu na drava mai, mataka cava. Ni ira kece na vanua ya, era na gole mai na mai qito, keitou sa drava tale tiko, ni na oti na qito, nomuni suka yani, ni na kua ni guilecava, na ovisa na tiko ga qo i Suva, sega. Na ovisa qo ratou na sara tiko ga ni Korovou. Era na tawana tiko mai Korovou, era tale ga ni Nadi na mai ra na noda vanua, e. Mo suka yani, nanuma tiko na ovisa e tiko. Vei keda tu e gaunisala, ni nanuma tiko. Na levu tiko na roadblock na yaco, e. Ia. Ko na kena saga tiko. Namaka tiko, e. Ia, ni kua ni dusia na ovisa. Sega, e saga tiko na ovisa me maroroi na noda bula. E saga tiko na ovisa. Na wai ni mate ga ni vakamatanitu, au sa vakasalataki keda, e. Ke iko vakarorogo tiko mai nikua, ko dau nanuma tiko me macawa qo, me macawa ni nomu volivolitaki, yalo vinaka kua. Tinia. Kua ni nanuma ga nomu bula, baleta nomu ilavo, e? So vei keda qo, e volitaka tiko na ka qo, e sega ni kania. Baleta wale ga me rawa bula kina. Io, nanuma tiko, o volitaka tiko e dua na ka e tabu vakalawa. Na kena revurevu, na ka na lai cakava ya. Io, na ilavo ko tutu mai ya, na ilavo duka. E? O qai mai vakani ratou tiko na gone i vale, voli kina kakana madrai. Au sa vakamamasu vei keda, ni yalo vinaka, da yalomatua mada ga. Ulotaka na ka mo kauta i vale. E? Ke ko via biuta na madrai, na bata dela ni teveli, qori mo na ilavo mo bulataka. Kua ni kauta mai dua na ilavo na gaunisala rawarawa, mai na gaunisala ga ni butako kei na basulawa. Ena itukutuku rogorogo vinaka vei keda na siga levu nikua, vakabauta ni na dua tale na gauna eda na qai sureti DCP Saki Oraikati me mai noda vulagi tale ena vuku ni ulutaga bibi eso e tara na noda bula, vaka kina na nodra bula na luveda, ena kena gadrevi me vinaka kina o Viti, me ra lewe ni vanua vinaka o ira na luveda ena veisiga ni mataka. Sa vinaka vakalevu sara na gole mai ena siga levu nikua. Sa vakanuinui vinaka tu na sala ni kakaburaki qo, ni na vuvu vinaka tiko na qaravi tavi ena nomuni valenivolavola kei na tabacakacaka ni ovisa kei ira kece sara. Liga ni veiqaravi ni ovisa era vakarorogo mai na noda vanua ena siga levu vinaka edaidai. Me yacova na noda gauna ka tarava, qo na Vakaribamalamala, DCP Saki Oraikati, qo Kurumudu, ni kalougata. Sprint is what it's all about.